Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimu saluhutna. Lujulujuna angka pangomoan. Molo sian hami tulangmuna marga Silaban, dohot rombongan nami, dohot inamudam, dohot inantua. Tapala be ganjang dohonon nami ate. Molo bere nami on natuatuamuna on, songon na hudok sinangkin do. Na dijalo tua na diportibi. Tontu molo dijalo tua, ndang apala sai ro be ilu. Molo ro be ilu, olat ni na terharu ma i. Olat ni na terharu ma i. Olat ni na ma, bere nami on saur matua. Pangidoan tu Debata, tu omakmuna on, iboto nami. Sahat tu surut tu na marondong-ondong. Martambatamba las ni rohanta. Martambatamba las ni rohamuna. Las sian apala di bagasan sadari. Asa dipasupasu Debata ma hamu. Marhite hata ni natuatua na mandok: Hariara hamuna, hariara nang bulungna, tubu di partungkoan ni huta. Gabe amana, gabe boruna, mangihut hamu sude angka gomparanna. Asa lomak ma silinjuang, lomak ma ni so pinabot. Tu dia hamu saluhutna mangalangka. Tusi dapotan angka parsaulian dohot angka pansamotan. Ala adong do nangkin di boaboamuna di hulu asimuna. Pahompu nami na so haru dapotan urat na togu. Hami antong martangiang tu Amanta Martua Debata. Marua antong tu toru mansai bagas. Asa margogo keluarga. Mardangka tu ambilan tu siamun. Asa rundung keluarga. Jala marbulung ho tu ginjang. Asa uli berengon ni na toho. Lumobi ma i berengon ni Amanta Martua Debata. Tubuan lata ho tubuan singkoru. Donganmu ma i sahat tu na saur matua. Dipalu tagani. Haualap palupaluna. Hatop mangabi-ngabi. Baoa ma antong siangkangan. Mangiboruboru ma antong tinodohonna. Alani i tung tangiangkon tu Debata. Asa pos roha. Boi martambatamba angka na uli, angka na denggan. Pos roha nami, eme sitamba tua pangidoan ni siborok. Amanta Debata na martua. Horas, horas sitaon saluhutna tongtong diparorot. Milas ni roha nami sinangkinan amangboru. Laslas ni roha nami huboan hami do songon ulos panggabean. Dalan mangido tangiang ma tu Amanta Martua Debata. Asa ganjang barita gabe. Torop martambatamba gomparan ni iboto nami dison. Alani i amangboru, ia ulos na naeng sipasahaton nami. Songon on ma. Pitu gelleng ni bere nami on. Ris ma na pitu i. Tu pahompu sian anak, sada ma panimpulan. Tu pahompu sian boru, sada ma panimpulan. Tu na marhahamaranggi, anggi ni bere nami on manangkang, sada ma tu nasida. Tu ibotona, ida ni borungkon, sada ma tu nasida. Jadi tarbuti amangboru. Ala huparrohahon hami do ho sian mulai marujung bere nami on. Tangkas do huparrohahon hami di panilo i. So gabe saut mardalan ulaon on di bagasan las ni roha. Alani sada ma tu panilo i manang tu parsinabung ate. I ma las ni roha nami ate. Pinaulak ho botari. Nang so hupangido hami nga diboto ho. Na malo, na malo situtu do huanto. Pola ummalo ho sian jolma na adong di portibi on. Ala so hupangido hami nunga dioloi ho. Tarbarita do ho di desa na ualu on. Pola, pola taripartao. Alani malomi. Tabo pangkulingmu. Lambok soara, gabe huparondoti hami ho. Alani talu ni soarami ma dos roha ni pomparan ni berenami Ompu Jonatan on laho mangundang ho, mandokkon ho. Pagogo soara laho paganjang tangan, pagogo soara mangido pangurupion sian Amanta Martua Debata. Asa aha na pinangido ni pomparan ni natuatua on, lehonon ni Debata hagabeon, hasangapon dohot hamoraon. Antong paboa tahe sian hami tu Amanta Martua Debata. Ai saguru ni Debata do sude angka na masa on. Alualuhon ma jo tu amanta raja dohot inanta soripada. Ai alani angka raja do umbahen marture, boi mardalan adat na gok parsarumatuaon ni berenami na tapadopado dison. Alualuhon ma jo muse tu sahala ni angka raja na liat na lolo. Asa parsidohot sude angka na umbegesa laho manangiangkon pomparan ni natuatua on. Ia marmula do inna na uli, marmula na denggan, marmula na panggabean. Baen ma gondang mulamula, padomu tu gondang sombasomba i. Mauliate, nunga dibaen hamu pangidoan nami, baen ma muse gondang sampur marorot. Anggiat diparorot Debata sude pomparan ni beberenami. Jala padomu tu gondang sibanebane. Asa anggiat pane roha ni Amanta Debata, elekelek ni sude angka na toho. Laos padomu tu gondang liatliat. Asa liat gabe, liat horas, tumpahon ni Ompunta tong martua Debata. Laos padomu tu gondang sampesampe. Asa huampehon hami ulos nami on, ulos panggabean on, tu apala ni berenami, pahompunami. Baen ma na insa-insa i. Songon dia pe amangboru i, hata ni natuatua i do na hutiop hami. Binuat inna bulung ni boti, binuat do antong sian puncuna. Songon i pe otik nga ulos panggabean na hupasahat hami tu hamu, Debata ma antong na manambai pasupasu. Alani amangboru, ala adat parsarumatuaon do ate. Boha hira-hira hasahatan i ma langsung huboan hami. Gabe ma tulang. Oh iya ate. Gabe, gabe, gabe. Pasupasu ma tulang. Jadi mauliate ma tu Hupasahat hami tu hamu angka tulang nami raja i Silaban. Di naung ro tutu hamu raja nami, pasahathon angka poda, pasahathon hata apul-apul. Tarlumobi ma di angka hata pasu-pasu. Saluhutna hami angka pinompar ni natua-tua nami on. Nangkin raja nami, diboan hamu do boras sipir ni tondi. Anggiat ma tutu pir tondi nami saluhutna angka pomparan ni natua-tua nami on, tu angka ari naeng mangihut. Asa gabe hipas anggiat do mangalului angka panjalu. Gabe, amangboru, gabe. Asa saut ma tutu songon tangiangmuna raja nami. Pir pongki bahul-bahul tumpang saroman. Pir ma tondi nami saluhutna pomparan ni natua-tua nami on. Jala luju-luju ma tutu di hami angka mangolo. Raja nami, dipasahat hamu do nangkin ulos sitorop rambu laho mangulosi angka pomparan ni natua-tua nami on tu angka ari naeng mangihut. Anggiat tutu boi las rohana, las pardagingonna, las nang roha ni partondionna. Asa saut tutu angka tangiangmuna i raja nami di hami angka pomparan ni natua-tua nami. Asa gabe hipas hami di angka na mangula angka siulaon nami tu angka ari naeng mangihut. Raja nami, di angka pasu-pasumuna, mauliate hupasahat roha nami raja nami. Ndang tarbalos hami angka na uli na denggan na pinasahatmuna apala di tingki on. Ba hami sian parboruonmuna marga Taba, tangiangkon hami ma tu Tuhanta. Asa tangiang tu Tuhanta ma na mambaloshon angka na uli na denggan na pinasahatmuna apala di tingki on. Raja nami, didok natua-tua, ndang sundat ninna pudun, nang pe so jadi badia. Ndang sundat ulahonon angka uhum dohot adat, nang pe sipatupaon so sadia. Angka nami na raja nami, na ro ma hami manomba hamu raja nami, hamuna tulang nami raja i Raja Silaban. Alai molo tung pe hupasada hami raja nami, las ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoan ni roha nami. Jadi di hita asa ro hita marsomba manopot raja i Tuhanta. Pangarahutna. Molo tung songon i pe raja nami, ndang boi tarsombahon hami apala di tingki on tu hamuna tulang nami raja i Silaban. Pos roha nami, sai na tamba ni Debata do. Songon i ma raja nami. Dos ma rohanta, masa tadi te. Raja nami. Asa hubuti hami ma te. Oh, iyo, langsung ma. Oke. Patangkokan raja nami. Jadi, ro ma hami na raja nami pasahathon songon ganti ni bungka hombung di beberemuna on. Amang parmusik nami. Ala ro ma hami pasahathon songon ganti ni bungka hombung di natuatua nami on. Baen ma amang musik hombung. Mauliate ma di hamu amangboru nami, khususna ma i tu pomparan ni bere nami Ompu si Jonathan. Di las ni rohamuna i amangboru, Jadi, hupio hami ma muse hulahula nami raja i Harianja. Ro hita tuson laho manomu-nomu hulahulanta Harianja.